Nabayifumeneyo phantsi kwesihloko ndaba esithi umangaliso wobanjiso lwentlanzi abafundi bokuqala. Siqala ukufunda kulaa vesi yesine siphela apha inkosi ithanda uba masiphele khona. Akupheza ke ukuthetha wathi kuSimoni, ewe mani, khwelelani enzulwini nihlise iminatha yenu ubanjiswe. Waphendula uSimoni wathi kuye, Mongameli, sibulaleke ubusuku kuphela asabamba nto, kodwa ngokwelakho ilizwi ndiyakuhlisa umnatha. Siphele kulaa vesi yesithandathu. Inkosi engibawe ehlala ezulwini mayisikele ukufundwa kwelizwi layo ngoku nangona phakade. Amen. Sebengena abasemnyango, sebengena. Masibambeni le vesi yesihlanu ndilungisele into yoba levuselelo bawuvayisi wamadodana ibe mandi. Masibambeni laa vesi yesihlanu. Kwathi uPetrosi, uSimoni Petrosi, Mongameli, sibulaleke ubusuku buphela. Inkosi mayisikele ubekwa kwelizwi layo ngoku nangona phakade. Amen. Mandivulise kapha utata umongameli, ndivulise ootata befundisa, ndivulise ootata amagosa, ndivulise apha ootata abavangeli abalapha, ndivulise ootata uvice bobabini, utata unobhala wamadodana, utata urecording, unondyebo, ootata amadodana bonke bephela. Ndibulise oomama onobhayibhile, oomama umongamelikazi, oomama bonke bephela ngokwezigqeba zabo. Ndibulise iintombi zakowethu, ulutsha, iintanga zam ezilapha ebusuku nje emolweni. Phambi koba ke tata uvayisi ndenze le dayidayi yam apha, ndidavuze ndithini. Into yokuqala emandiyenza apha mandijoyine ilungiselele into wakapha ke vayisi. Ilungiselele into wakapha ke tata uvayisi. Noba ndenze ntoni ndibe ndisazi into yoba ndijoyinile. Ithi le ndawo apha Mongameli, sibulaleke ubusuku bonke.
asabambi santo uphezu kolwandle apha ndenze nto yoba ke umzalwane ozazawushumayela apha angaphinda ayilange nangoku achaze nje ngobulaleko uba ngumama ozazawushumayela apha angayilandi athethe nje nethi ngobulaleka noba ululutsha uzazapha ungathi wathi uPetros uthethe ngento yoba yintoni isibulalayo uphezu kolwandle lwaseTiberiya aba bazalwane baqeqeshiwe aba bazalwane bafundele ukuloba aba bazalwane banezatifiketi zokuloba kodwa ngale mini belapha phezu kolwandle ekuphelile ukuloba sendijoyinile vice abazange bafumana nto yanga ngabantu abangaqeqeshwanga hayi bawo sihlobo sami esithandekayo ithi incwadi wezu Yesu ezihambela kwathi uba abantu abanelizwi likaThixo abanobomi ngalo bayamva uThixo esebenza nasemfihlakalweni Mongameli sibulalekile ubusuku bonke asibambisanga nto ithi le ncwadi apha wathengekathethi uYesu waphaqwa ngomgengeba unguPetros wathi uba nguwe Nkosi itsho ndize ndiqangatha phezu kwamanzi ithi incwadi wathi uYesu xa ethetha naye wakhwaza aba bazalwane bathathu nguSimon Petros uAndreya noFilipu umzalwane wakhe ithi incwadi kaThixo wema uYesu wabuza into yoba bantwana nina ntoni nedliwayo yathi impendulo Mongameli sibulalekile ubusuku bonke asibambisanga nto ithi incwadi kaThixo la madoda wema uYesu wathetha nawo wawacenga wathi phosani iminatha ngasekunene nobambisa ithi incwadi kaThixo wema uPetros wathi Mongameli ngalizwi lakho sithe zabambisa sibulalekile
Yinye mamujaki. Ibhabhathane liyasithanda isibane. Kodwa ingane ibhabhathane alithengi baba. Manzini. Ingane yebhabhathane ithanda isibane. Alithengi baba. Kodwa ingane yalo alithengi baba. Hayi madoda. Sibulalekile thina. Sibulalekile. Lo nyaka wonke. Sihamba imanyano. Sifike phaya sime sityiwe ingqele emanyanweni. Hayi madoda. Sibulalekile thina unyaka wonke. Sibizwe sihlanganisweni. Kodwa sifike sime sityiwe ingqele. Akuthiwa kuzawuvotwa. Kukho abantu abathi ndiyamxhasa. Kodwa xa kufikelela ithuba loba makwenziwe akubonakali okuxhasa kwakhe. Sibulalekile. Sibulalekile. Xa uphekwa noba kusemnikelweni. Sibulalekile. Kukho abantu abathatha iibheki zabo baxhweqhwe ubheke emnyango bayawabulala amagosa. Sibulalekile. Ubusuku bonke asibambisanga nto kodwa ngelizwi lakho. Uyaziwa uyamanywa. Akumandi ukanesifuba esibomvu. Xa uyazi into yoba siyaya emanyanweni. Besisithi apha makuqulu 315. Kodwa siyamshwantshwatha xa siqulu 315 ngoba siyabulaleka. Siyabulaleka. Vice mandiyeke nkosi yam. Yimake nobhala. Yimake nobhala xa uzimisa qho nkosi yam. Aziyigqibi aphi. Qalela uyoba. Yebo bawo. Ngonqena uyoba lemvuselelo. Bandithathe ngokuthi nje wena umugqitya unxitywa. Nawe kudala unxityiwe. Nawe kudala unxityiwe. Noseza unxitywa. Andibhaleli muntu apha tata nomna. Abakazoshumayela ubuyafuna ngoba kusenokwenzeka into yoba ndikubize kanti awuthunywanga. Khange uthethe noThixo uthi xa uzawuphuma endlini ndicela undilungise. Xa uzawuphuma endlini uqala uthethe noThixo ukuze ungabulaleki. Ndilungise into bakapha. Osivayo.
One heart. One heart. Igqiye njani na? Umazitata wabekileyo ke apha kuluga abambelele pha kuvesi apha chapter 5 ubambe pha kuvesi 5 athi athetha ngokubulaleka. Utata uthetha amazwi amnandi kakhulu ngoba kaloku ekubulalekeni le nto ukubulaleka kufuneka ubulaleke uhamba noYesu Kristu ukuze izinto zakho zizohamba kahle ngoba kaloku ukhe wabulaleka nayoYosef ebanjelwe ebulalekela into angazange wayenza. Ithi incwadi yeBhayibhile uthi xa ekhilela umphathi wabanqamli nomphathi waboji eliphupha lamaphupha ayebaxakile kodwa ekubulalekeni kwakhe uphela ehlanguleka umphathi wabanqamli kuba uyamxelela ukuthi wena uzakhululwa ubuyele emsebenzini wakho kodwa umphathi waboji yena ekubulalekeni kwakhe uphele ngalenzi ixesha ngokuba waphele ebulaleka ebulawa. Ithi ke ngoku xa ndizokwehla kule ndawo uthi xa ekhilela ukumkani uFaro uFaro xa exakiwe naye xa kweliphupha ngoba kaloku uYosef ebemyalezile wathi kuye ekukhululweni kwakho uzundikhumbule. Uthi ke ngoku uyamkhumbula xa kweliphupha ukumkani uFaro uthi kuye kwakunomntu khona apho sasibulaleka khona owasikhilela iphupha kula mazwi katata mnandi kangaka athetha ngokubulaleka. Uthi xa emkhilela ukumkani uFaro uphele sithi ukumkani uFaro enamazwi awodwa athi sinokumfumana na umntu onjena onomoya kaThixo. Into ethetha ukuthi bazali bam xa ubulaleke ekubulalekeni kwakho bulaleke unethemba ngokuba uza kukhululwa ngoYesu Kristu.